Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 11. Oray ti maysa nga ubing, ipakita na ti kinasya sino na, babaan iti aramid na. Maibagam no nalintag ken naimbag. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Maladaw kan, Shaira anak. Ingkan iti pagadalan nyo. Ilapas ko pa'y laang dati karkaraidak, nanang. Ituloy kunton. Awan mo ti papanakita. Ingka kat agdiguson, tamapan kan. Awan ka di pakitang danan nyo ita, nanang? Aginanaak pa'y. Takasla na bambanugak pa'y laang. Kanayon kayo mo't ngamin amapan makitang dan nga aglaba. Anya nga rod, kat awan mo't sabali apakitang danan, anak. Ika gumaak ti makaadal, nanang. Bareng lumungaw tayo mat itirigat. Wen anak, iso nga itapay laang. Irugrugi kun ti agurnong. Tapno addan to aramatem nga agadan. Hoy, Shaira, alam to'y ting-ting, tagsagad ka dito playground ti pagadalan. Ay, saan ko pa'y analpas ti ipatpadalos ni Ma'am Ije unag? Awan bibiyang ko, basta agsagad ka dito ruar. Maudin timbagam adaldalusam ijaunag. Anya ka di ti aramidam, tapay nga ipasublat mo kanyak ti ting-ting. Apay adamagam, aramidak ti kayat kong aramidan. Madamdaman ton, inak pa ilapas ti impadalos ni Ma'am. No impadalos na, apay nga rod nadda ka dito ruar. Napanak piit ijay CR. Ibatik ti ting-ting dito'y Umay mo to ituloy awalisan da ito'y saan pa'y anawalisan. Apay ngagdardaras ka nga agdalos, Shaira. Tapno malpas ko adagos, Ma'am. Inak pa'y ngamin agdalos ijerwar. At damutan para dalos ijeruar, balasang ko. Imbaga ngamin ni Jasmine nga inak ka no ituloy, Ma'am. Apay ka no? Saan ka amapan? Iso ti imbaon ko nga agdalos ijay. Adda ka kadwana. Kasta ka di, Ma'am. Amang ano kaungat nak, no sa anak amapan, Ma'am. Ibagam kanyak no kaungat na ka, tabagbaga. When, Ma'am? Anya ka di ti trabaho ni nanang mo, basang? No anya ti mabalin na apakitang danan, Ma'am. Aglaba, no anya ti ipaaramid daken kwa na. Kat, ni tatang mo? Ay, awanin tatang ko, Ma'am. Ubingak pa, itipim mo say ka no iti sakit. Kasta ka di, basang? Ay na, malading itanak para kan ka. Apay adi ka nagsubli itay ijerwar. Naggigyan ka dito unag. Imbaga ni Ma'am adituyak kanula ang unag nga agdalos. Sika kano ti imbaon na nga agdalos ijerwar. Imbagam ka di nga ibabaon ka. Dinamag na no apay nga agdardarasak. Imbagak mat amapanak agdalos ijerwar. Kunana mat asaan akon kano arumrumwar. Taaddakan nga agdalos ijay. Adda kano mat kakadwam. Agpakalaing kamat. Sip-sip ka ni maestra. Apay ko maasip-sipak. Iso mo tinangibaon ka data yung agdalos. Agsisinublat mo ti dalusan tayo. Di kan agsaupay. Paborito na kansan ni maestra. Isong agpalastog ka. Makaluto ka din. Balasitan ka nga madda ka pa ila datarwar nga agsigsig keng. Kunada-adakis ti arak. Ngam apay nga uminom kayo. Hoy, di nakasungsung bata ni ti baribar no di mo kaya ta pag sinumbangirak ti sipat di tarupa ma. Agpay sumat na makapadakas ka no ti arak. Laklakayan kayo. Ngam tiyo pa lang mo. Anya ti dayamudom mo dita ha? Ingka katagluton, kunak. Winan, makapasuran. Hoy, di ka dumana yung mudom dita. Di malbalasan ka, di mo amuter aramidem. Uray da kayo mat. Tiyo mat amuter aramidan nyo.
Mamartak kayo man. Madlaw ko man di eskwela ani Jasmine, ma'am. At dasad-sadot kan basbastos na. Daytang tinadlaw ko. Ubing paylaeng. Nga madlawon ti saan anasaya at akababalin na. Nangagkupay, nga apapaan na dyan nasingpat nga ubing. Ni kadi Shaira ti dakdakamatem nga ubing. Kanayon na nga rod apagpupudutan dayjay. Ay, kanayon nan sapay nga ibaon. Iso nga minti saan alumaban kan kuana no adda ibagana. Wenno adda ibaon na. Ay, nalaing ka di iti leksyon day di a Jasmine? Medyo adda kapkapoy na. Ni Shaira tinalaing. Ay, damag ko ngamin, amamartag ka no ti amaday di a Jasmine. Sa balimot kin ni Shaira, taawan kanon ti amana. Nasaom kanyak ang makilablabada ni nanang mo. Kaya't na nga ti umay aglabay je balay ni. Kaya't namat siguro, ma'am. Nung amin daduma, katawan agpalabakan kwa na, ma'am. Ibagam nga rod kin ni nanang mo, taison ti para labami. Umay iti Sabado taawan klase. Iso ti kaaddak ije balay. Wan, ma'am. Maragsakan lakit din ni nanang ko no ibagak day takin kwa na. Awan nga minan je para labami. Inalan sa kano ti anak na ije sa bali nga ili. Ay, mangrugi ka din no Sabado, ma'am. Wan basang, naurnong nga minan ti lupot mi, tawan makasango nga aglaba. Addan trabahom tunggal Sabado, nanang. Ha? Trabaho ko nam anak? Anya trabaho? Imbaga ti maestra mi, amapan ka kano aglaba ije balay da tunggal Sabado. Kasano nga muna makilablabaak? Dinamag na ngamin, no anya ti trabahom, nanang. Dinamag na pay, no anya ti trabaho ni tatang. Imbagak ang nabayagan nga awan ni tatang. Maasyan siguro ka data. Iso apaglabaan anak. Pimanaw ka no ngamin ti para labada. Napan iti ayan ti anak na. Pagyamanan tangarod, taada na inayon apaglabaak. Uray siya kung ti manglaba iti lupot ta, nanang. Agyaman anak. Oray kasano, matultulungan na kadagiti trabaho dito'y balay. Napanam ka di. Di mo pa'y nalabaan dagiti uniformem iti pagadalan nyo. Adda ko mamat disposable alupot. Tapno saanan amasapol nga aglabat ti tao. Ti panglakaan lang ti ammom. Paggastusan ano disposable, takanayon matagumatang. Pangalaam nga iti igatang mo. Jay ko maigat-gatang yung iti arak Kat iso ti igatang iti disposable ako nang. Di ka man si Kang Obing. Ingkakatlabaan dagiti lupot mo. Saan mo atultuladan ti ina magaranggan diyang? Imbaga na ngamin iti asardangan nyo ti aginom. Ngam di yung matsardangan. Iso aday jay. Nagtalawan. Garanggan diyang kit di Pambar na lang ti panagininom ko. Apay, karabukob na aya ti pagnaan ti arak ngayon inumak at karabukob ko mait. Piluso po kayo mat. Agsubli ko man. Tapno adda aglaba. Bay amon jay inam. Saan alimpyo ti utak na? Limpyo ka di mat ti utak yo. Tatang. Aniya? Shaira, ibagaman ka ni nanang mo, tanumalpas nga aglaba ije balay da Mrs. Reyes, umay tumat ije balay mi. Ay, paglabaon nyo kadimat, sir. Wan, basit laang matilabaan na alupot ko. Ibagak to no makasangpotak ije balay mi, sir. Uray umayak mo tatulungak ni nanang ko. Oh, amom ka di mo ti aglaba? Amok sir. Siyak ti aglablaba ije balay mi no adda paglabaan ni nanang ko. Ay na, bilibak iti kababalin mo. Nasingpet ka nga ubing. Tungtong palak laang ti pamagbaga ni nanang ko, sir. Nasaya at ti pagbanagan ti kasta nga ubing. Agbaligi ka iti biyag no agtultuloy ka nasayaat.
Saan kayo unay nga agbannog, nanang? Adamot yung trabaho. Saan kayo na makilaba? Kabaelak pa'y mat anak ko. Sayang ti masapulak. Adamot yung sweldok, nanang. Ikan kayo iti kwartayo. Agina na kayo kit di. Tapno makaginawa kayo mat. Agyaman anak. Ngam saan mo apagrebengan nga ikanak iti kwarta. Oray saan ko apagrebengan, nanang. Naragsakak nga agserbi kada kayo. Karbengak nga inam timangted iti nasaya at amasakbayam, anak. Agsipo, tain kagumaan nyo tinangaramid iti karbangan nyo. Iso akas taakmat kada kayo, nanang. Ipatpatag kayo. Awan man agas kon. Marigata na ka umangas. Naala ka no dayta. Gapo iti kaiinom yo iti ara. Naira na lang nga. Apay nga ron nga nga aguyak dagiti saan mat nga umininom iti arak. Sige, inak pa'y makilaba. Tapno adda igatang iti agas yo. Naglaing kayong tumot ngamin nga ginom. Anya nga ita. Sapay nagngingina ti agas yo. Makapasuron. Di mo liplipatan ti gumatang iti agas ko. No adda mang tangdan kanyak nga aglaba. Iso. Nagrigat tibiyag ti labandera. Masadot kamot ngamin nga agadal ide. Uray masadutak ko maamakilabada. Ang kapilitan Tapno agbyag kami ni tatang. Saan mo't ngamin na makatrabaho? Tadan sakit na. Nagngingi na pa'y tiagas na. Ang no saan kong agatangan? Anya nga ti mapasamak kun kwa na. Nagrigat ang tikasto eh. Agasikaso itinataangan. Ngawan mo't masnop at trabaho. No awan agpalaba. Awan mo't trabaho. Jak mo't kayak ti makitangdan nga gaik. Mas narigrigat ti agyan iti kainaran. Si kamo ti masabat ko, Jasmine. Papanam ka di? Awan ti masnop apapanak. Inak agdamag. No adag palaba, tamakilabaak. Saan ka di amay mayap no inkalaangan agbirok iti trabahom iti ili? Wano iti syudan? Kasano ngay ni tatang ko. Ada ngamin sakit na. Kasapulan na ti agas. Iso nga inak makilaba. Ada sakit ni tatang mo? Kasta nga rod. Saan ko ama panawan? Kayat mo ka di apaglabaan ka? Tapno iso pa'y apaggatang mo iti agas ni tatang mo? Kayat ko Mabainak kan ka ngam. Kasapulan mi ngamin ti kwarta. Saan ka nga agbabain? Umay ka iji balay, taglaba ka. Jak namin kayat apaglabaan ni nanang, tanataanganan. Ay na, nagdakkel mo't gaya man ti balayo, Shaira. Dahil titiin mo na pinatarimaan ko, idead ng trabaho. No kumamot inanusak tinagadal. Adda kumamot na pintas at trabaho. Ita, makilablaba aklaang. Saan mo alalaangan ti makilaba? Babaan iti panakilablabada idi ni nanang. Iso ti inaramat ko anagadal. Malagip ko ti kanayon ko idi apa nang ikuskuspilkan ka. Idi ubing tayo pa'y. Ita, nangat-ngato ka nga adayong amsyak. Ala, saan mo alagi panday ta abanag? Agpaiso tay kunada. Anasaya at ti pagtungpalan tinasayat at tao. Tatarabayan tinamarso ha. Mamati ak ati Diyos tinang tartarabay kada kami kaninanang ko. No addan tumot pamilyak. Bagbaga ak idang agbalin anasayaat. Tapno tarabayon mat ida ti apo. Pagbababawiyak at talaga dagiti nagbidbiddo ta. Awan makaartap iti kinasayaat kan kinasingpet, tadayta ti mangitunda iti nasayaat agasat. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala
Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Nainbag nga oras kada kayo amin.